Mana yang kita itu? Yang dua ada yang punya. Mau pakai itu? Bukan lele itu aja pakai. Oh, lele yang bulat tuh. Apa apa ikan yang gabus? Jadi yang kecil itu. Strike guys. Goyang. Goyang-goyang. Oke guys, kita lihat hasilnya guys. Lima. Strike lagi guys. Otak. Yang tirainya punya. Wah, nama orang itu anak itu.
ekor. Lumayan. Berat tarik guys, mungkin entah ikannya besar atau isinya banyak, kita lihat aja ya. Satu, dua, tiga, empat, lumayan 4 ekor guys. Satu, dua, tiga. Oke guys, kita lagi mancing-mancing lagi. 4, lumayan. Kita lihat lagi ya guys. Masih hidup guys. Lihat lagi guys. Dale. Ya beri muka itu dua mana? Kamu jangan disapnya. Strike, Derin, sarang Derin. Air tawar. Ini yang Wih, salah. Bagus campur lihat. kasihin. Bisa yang terus. Sama. Oh itu. Kalau komputer ya. Itu yang Komputernya. Ada mana? Mana nih? Ya itu. Ini ada kumbu-kumbu. Mana ada pin? Ada yang bisa ikannya. Oh, ini ada pilih. Kan sehat. Boleh di sini juga. Nggak habis itu kan. Komputer sebelah situ, dia sebelah sini. Hah? Ada tali dia. Belum ke sana. Satu dulu di kayu dah. Apa itu kacamata satu di ayu dah? Oke.
Cok. Right. Hah? Ya. Banyak gaya. Oci lang. Ada syarat sini oke. Cuaca sudah mulai buruk guys. Isi. Angin mulai kencang. Adik tidak bilang. Semoga anginnya cepat berhenti ya. Guys. Guys, orang paling ganteng di atas kapal guys. Namanya Awan Simanjuntak. Alias Van Helsing. Awan dibosin. Oke. Lanjut. Ini tali tanki di apa? Di tali itu. Tali tanki ikan di sini. Tali biru itu ikan di apa? Ayun tayo si sarang niya. Dapat di pinggirin ya Yuda. Tali biru itu sana. Tali biru. Yang sana itu, yang di Dharma Yuda itu. Itu tanki. Tengah laut guys. Itu jalan. Oke, dan ini dia. Coba mabuk. Mau kemari. Iya. Biarnya kan main di sini. Kalau pasarnya kan mau naik. Tarik. Mau pasarnya kan sudah naik ke mana? Sebelah sini api di samping. Itu lah kali ini kalau kata Asoka. Dari Jembatan Merah Bung Apin. Tolong itu. Lepas. Ya. Ini dia guys, Van Helsing atau Victor Frankenstein. Ini Barante. Ya. Aduh. Baik, yang bagus ini guys. Kayaknya berat ditarik. Berapa ekor kah yang didapat? Satu. Ya, 1 ekor sebagai tumat tarik.
Apa? Luka. Dan ini dia Marcel. Hey, oke. Orang paling ganteng di atas kapal ini. Malu guys. Manusia paling panjang. Sana ya paling banyak. Oh, ini paling panjang. Frankenstein. Koki lagi masak. Dan ini bulan purnama. Ya. Lumayan. Tambah-tambah ikan makan. Guys, pelan-pelan Tembak ke kamera ini. jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys, ditunggu. Ternyata berkaitan guys ya, jadi satu sama yang ini. Aduh, ikannya lumayan besar guys. Anak tuna guys. Ya, ya. Masih ada? Hah? Tidak ada? Ada atau tidak? Buka. Yang gigi. Sekarang hujan. Sedikit lagi menuju 1000 subscribers guys. Jadi mohon dukungannya ya. 7,4 juta. Ini guys, lumayan guys. Kembali lompat. Guys. Lampu. Guys. Alexa, mana? Ragu diangkat guys. Ada. Apakah ada atau Jadi. Oke guys. Ikut lagi guys. lumayan? Udah lapar. Lagi guys.
Kali. Lagi guys. Bisa guys. Dulu. Ikan mantap. Kak. Berat guys. Tidak bisa dapat fokus. Ayo. Ini pancing mania. Ini. Ya. Ya, cede nih. Ini namanya ikan kalah tambah. Tahu kalah tambah? Menang stop. Nah, ini Om Gole bahelah ikan. Jangan malu-malu diangkat. Aduh, malu ya. Malu dia guys. Kemaluannya besar guys.